FIM FM, Jitindiran, le décryptage. E ko non woni, Hajja Binta, ko yaawi sut, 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 sut. Ɓay no gasa ko an tun yewta fii nde toɓɓere ɗo, ɓay saa yon no dogude. Naamu. E Mamadou Pete. Haa, haa, ne, Mamadou Pete, ɓuttu ɓernde nini o alaa. E battane ma e ɓawto yowtugol mo ka gouvernement. Ɓe wi wo ɓe tooñiri mo, imo détourni mbuuɗi. Imo halori mbuuɗi. Ko yaata milliard 200. Hajja Binta, ko honɗum waɗi? Ko waɗi honɗum waɗi? Ɗo haray no ɓurimmi, kono ɓay haray ko wowlaa kon wonɗen fillitaade, ko wowlaa kon ka luka Faransi, ko ɗum wonɗen waylude ka ɗemngal Pular. Si naa ɗum ko honɗum waɗi, ɗum ɗon mi waawataa anndude, kono ko Charles holli kon, wowlaa ka luka Faransi, hino ko woni kon. Moodi Peete, hiɓe tooñiraa, hiɓe rondaa donngal teddungal. Ko Allah subhanahu wa taala non anndi. Ɓay e yi'ii ɗo, ɓe ka laawol tonu. Hono so, ko honno ɓe Yaya Sow. Yaya Sow ko tooñiraa ko. Hannde, hannde en yii ko honto laaɓi. Kono fof e muɗum, ɓe laaɓinaama junngo e muɗum, kono ɓe hettaali place maɓɓe. Moodi Peete tooñiraama ɗo jawle ɗuuɗuɗe. Ko humondiri e lanndintingol labtaani donc. E lekkeele ɗen. Wo ɗen lekkeele arɗe, woɓɓe nin wokko ko peeri muɗe, ɗe fuuti, ɓe ƴetti ɗe, ɓe jonni njulaaɓe Madina, ɓe yehi e yeeygol ɗen ɗon heña heña. Ko ɗon renseignement généraux ji ɗin wo tefi, tefi haa ye waɗi juuɗe e muɗum, ko ɗum immini o bokko bakkaare ko waɗi Madina ɗe balɗe ɗo. Ɗum ɗon kadi no fawa e hoore Moodi Peete. Ko humondiri kon Moodi Paate, Moodi Paate. Ko Peete, accu ko to hawɓe mi jeeji. Naam, madame Moodi Paate. Moodi ko wolaa kon hoore maɓɓe no ɗuuɗi. Kono ko honɗum marɗen ko mari ko ɓeydan. Hannde, hannde, ɓe heƴi e juuɗe. Kono haray kamɓe kadi ɓe mari avocat. Hannde ko Charles fawi ko hoore maɓɓe. Jooni, hino tura ɓanta. Naamu, pellet. No tura ɓanta. Pellet. Ɓay Moodi Peete, wonaa aaden hun wayta min faa Pellet. O golli ka, golli Nations Unies. Nations Unies. Ɓe wonaa aaden. Ene Hajja Binta, miñan ko miiji ko ɗum addi Paate o ɗo. Itti goɗɗo gollaynooɗo e Nations Unies. Ko leydi makko. Ko wallugol leydi makko. Ko leydi makko. Attention de. Ka leydi maɓɓe ɓe ari gollugol. Ɗum ɗon goɗɗo duwaaka ɓe felirde ɗum ɗon. Koko suwa maɓɓe, koko ɓe suɓi. Ko ɗon, ko ɗum ɗon ko kamɓe wonani. Kono si tawi woniri ni, ɓay haray jooni ko ɓe jonnitaama justice on, jooni ko laaɓi mi ɓuri e fanɗude yalta e Yalta e mum, ne. Kono ko honɗum wiyete? Luttutuɓe ɓen ɗon hannde, wo si a yii sondu e hoore fure goreema, innu immo e hoore amen. Pellet. Innu immo e hoore amen. Pellet. Wo gerto kunku, kaka rusugol gellun kun ƴoƴata. Ko ɗon kun ƴoƴata. Ko ɗon kun ƴoƴata. Pellet. Donc, ngujjo kaña heefay daɓɓita da. Ɗum ko luttuɓe ɓen hannde ka placeji maɓɓe ɗon mi woni naɓande on message ɗo. Hiɗa faamude? Hannde, hannde, ko Peete. Janngo no waawi wonde goɗɗo goo. Hannde jokkuɓe ɓen Peete, janngo no waawi wonde hara ko ɓen ɗon kadi wona jokkeede. Pellet. Ko ñalɗe alan, aduna o ko willalan mi willalan. Ko tour, tour. Naam, Hajja, ɓe naam, Mansari. Voilà, o anndi ɗum ɗo. E goo goo on taho miɗo waawi wiide Allah jaaraama. Na fii ko tooñiraa kon maa ko wiyaa kon no ƴetti ɗum ɗo. Anndi si jawɗi ɗin toujours sono o sono no wujjeeɗe, no nanngeeɗe, maa fii mum no humpiteeɗe, no ɓuri e moƴƴude. E ɗi si tawi fii mum alaa ka humpiteede fes. Donc, citoyen ɓe ɓen wonde haray si ɓe tawi kamɓe ɓe nanii ɗum, ɓe sabota gouvernement on. Hinaa non. Si tawi nanngaama fii mum anndinaama, har anndaama no anndaa wondema hino ayneede. Oya saati goɗɗo naɓi ɗo dollar nder conci makko ɗin, ɗum nannga ka aéroport ɗo. Woɓɓe goo kadi fii mum kadi, voilà, fii mum kadi hino anndeede. Awa fii o Peete ɗo, miɗo faalaa kadi yo ɓe artu ɓaawo seeɗa. Anndi debbo goo wiyano tan Alpha Condé ɗo fii même somme kadi. Même somme kadi tan Alpha Condé. Debbo goo, kono fii ɗum, Alpha Condé en ɓe deƴƴi fii mum, he. CNRD ari wowlaali fii mum. Fii avion wal ngal, ngal duuɓi 100 wona wowleede fii mum. Yawre nden. Awa, fii Peete, nde ɓuri tangina si mo ƴetti, si mo faalaa teddungal, yo o tuubo, o inna woyi. Waɗi ɗo mo ɓuri ɗo. Si mo ƴetti, parce que affaire o corona ɗo, mbuuɗi naati goy. Tuubugol gasataa e ɗum ɗo. Mbuuɗi, non. Ɗo ko yo ɓe laaɓi, soit ɓe tuuni, ɓe yoni, ɓe yoni, ɓe tuuba wiya mi ƴetti, e hino ɗi. Nanni, haray ɗon on no moƴƴi. Parce que o affaire corona, tuubugol gasataa e ɗum, sanction, si ɓe ƴetti sanction yanay. Awɓe. Ɗum ɗon ko ɗum. Si a natti. Goto wonale contre mum. Awɓe. Awa. En tout cas, ndi kaydiri Peete, wattana yili moƴƴa e mum. Ko en tagaaɓe, ko haqqille gollirten. Ten gollir wa dammi. Wo Pullo Fuuta wi'i, wo si ɗenngal toowi, haqqil soroy. Min piiw ngootu yewtaama fii ka Peete on. Ko okki lan haqqille mi miijito moƴƴa. Naam, naam. Ɓe wi'i en ɗoo, wo Peete hari no faalaa dogude. Pellet. Ko honto ɓe nangi mo? Kaka makko. Naam. Ko hombo noddi ɓe wi'i Peete no faalaa dogude? Peete naa ka aéroport ɓe nangi mo. Pellet. Wonaa ka frontière ɓe nangi mo. Wonaa ka bateau walla ka port ɓe nangi mo. Ɓe inni tun himo faalaa dogude. Ko honno ɓe humpitori mo faalaa dogude? No gasa ɓe wowlanaali en, na ɓeyngu makko le noddi. Jooni. Donc, wattane yili moƴƴa e mum, ɓay ka Yaya Sow on okki en leeso moƴƴa. Heɗoɗen, ƴiyen ko ɓe jonnata en kon. Naam, moƴƴi Ibrahima Wala ko yaawi surtout ɓay noddan e minitaaji 2. Jabinta jooni ko yowi fii Alpha Condé.